J'ignore pourquoi, à la vue de la première larme qu'elle me laisse entrevoir couler sur sa joue, une question m'est venue en tête. Si je bois sa larme, est-ce que je vais pouvoir comprendre sa tristesse, sa peine et sa douleur? J'aurais voulu m'abreuver de cette eau salée, pas pour enlever une soif que j'ai constamment en sa présence, mais bien sûr, pour boire l'étendue de son chagrin que je pouvais observer pour la première fois sortant de ses yeux et qui coulait tranquillement sur le long de sa joue tremblante. Et j'imagine bien l'immensité de sa tristesse, renfermée dans cette toute petite larme qu'elle a versée en me regardant. C'est pour cela que j'aurais aimé glisser mon doigt sur le contour de son visage, durant que sa larme qui roulait vers le bas, pour que les deux se rencontrent sur sa joue, afin d'éviter que sa larme ne finisse sa courte vie sur ses lèvres et qu'elle ne puisse pas ravaler sa larme qui contient une partie de son chagrin. À présent, je pouvais voir sa peine littéralement. Ce n'était plus une émotion que je ne faisais qu'entendre de sa bouche, ou bien une émotion dissimulée derrière un sourire partiellement artificiel. Mais certes, une réalité que je pouvais maintenant observer avec peine. Ainsi, en buvant sa larme, je m'attendrais à ce que ce soit un breuvage amer, rempli de tristesse et de douleur. Je prendrais cette larme volontiers si cela me permettait de comprendre le vide qu'elle ressent, et de plus, lui enlever une partie de son fardeau que je pourrais à présent mettre dans les plus profonds des abîmes de mon être, en espérant que cela va décharger le sien et alléger sa souffrance. Certains me diront sûrement que je suis fou de vouloir m'approprier un fardeau qui ne m'appartient pas et qui contient tant de souffrance. Je suis conscient qu'en buvant ces larmoiements qu'elle fera couler du plus profond de ses yeux, que cela réveillera peut-être une partie de mon désespoir passé, enfoui dans l'un des côtés les plus sombres de mon esprit. Je n'ai point de regrets en le faisant, vu que je le fais pour la femme que j'aime, et j'espère qu'une de ces larmes qu'elle versera contiendra une partie de l'amour qu'elle ressent pour moi. Ceci me donnera la force de porter son fardeau et apaisera la soif que je ressens chaque fois que je pose mon regard sur elle. J'utiliserai l'amour qu'elle m'aura montré dans sa larme avec celle que je ressens déjà comme garde-fou pour empêcher les cris du désespoir d'atteindre ma gorge desséchée. Puis, pour laisser libre cours aux cris de mon cœur qui lui diront que je l'aime, que je comprends ses tourments et le vide qu'elle porte en elle. Si par malheur, je ne perçois point d'amour dans l'une de ces larmes, je saurai que ce que j'ai ressenti ne fut qu'une belle illusion éphémère, projetée par quelques bris d'espoir qu'elle me laisse entrevoir en elle, et qui augmenta mon désir d'aimer. Dans ce cas, à quoi bon garder ce fardeau accablant qui ne m'appartient pas? Ce fardeau que j'ai choisi et pris en son nom est devenu si lourd à porter, sans le pilier que j'espérais trouver dans l'une de ces larmes en vain. Si je ne lâche pas prise, je finirai broyé sous le poids de sa douleur, comme si j'avais le poids du monde sur les épaules. Alors, j'expulserai tous les pleurs et les sanglots qu'elle m'aura fait goûter par mes propres larmes, en espérant que leur courte vie ne finisse pas sur mes lèvres. Cependant, il me restera tout de même une trace amère du passage de ce chagrin dans ma nostalgique mémoire, et de cette illusion nommée amour que j'ai tant espéré percevoir en elle.